Longtrai Valley Dholai Tripura Mono RD Block ni bising khopjak 48 Korom Sorani kaibrwi bisio thangwi Tiprasa amchaio nwngjaknai twi bagwi kha 7 nong Demsora Kochusorani kha gwnang MDC Dhirendra Debbarma. Nai naidi bini mangpili sai phaikha chini Hamkrai TV. Buino subama tongkhe, Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. Thai jaga rogo twi rok bakjagwi tong. Belai hambai. Chwng jotono saimano chini Dholai district ni bisingo chini Longtrai sub division joto khlai chini sara Tripura rajyo ni bisingo oro sob somoino continue twi ni bagwi chwng jwngjalo tongo. Hinkhe chwng ADC haphang phaimani pore phano chwng onek chaitok kha state government rok bai salai DWS department ni bisingtwi phano oro omo hai jaga ro chwng solve khlainani bagwi, kintu chwng tabuk sak porjonto bong thani chwng kuno answer manya. Hinkhe tini to chwng jotono saimano Tripura haste gwnang chini Buiso Ter. Hinkhe o Buiso Ter ni salo chwng tini SK Para ADC village ni Jamisora ADC village ebong Longtrai RF ADC village ebong Bottola. Obo hai jaga ro ekdom nangwi tongmani twi o jaga rogo chwng tini twi baknai hinwi bwchalaikha chini 48 Koromsorani YTF rok, borok ano support khlaikha o twi bakthani bo chini oro chini Niren, Jinet, ani bondhu Binondo, Yarkobi, ongkosong jotono tongbai. Actually, oroni YTF rok borok support khaikha. Hinkhe uansukha ang borokno kisa sponsor khlaikheno borok teibo swkang thangmani hinwi, hai hinwi chwng tini tabuk oro tini mela bo tongo. Actually, chwng jotono saimano Hapung Raja hinwi Longtrai. Longtrai ni joto khlai je Hapung Kotor, tini oro mela bo tongo. Hinkhe oro hajar hajar borok phaio tini. Hinkhe oro twini belai nangkugwi tongmani hinwi chwng tini oro je hora yasak chwng tini twi bo provide khlailainai, ebong tabuk khai parani borokno chwng twi provide khailai tongnai. Je mansa. Khali mo tini salsa da obo twi baknai na ki Goria ter jora da baknai? Continue to chwng sombhob ya, ebong DWS bai bo chwng salaijak, borok joto yang babisari khe tai babisari ya omo hai wnglai tonglai, hai phano chwng kaisa chini MLA sahib bo tongo tabuk o 48 Koromsorani. Khe chwng bo bai kaisa salaiwi chwng kaisa DWS bai chwng malai nainai borok bosora di tamo khlai, ebong ang tabuk je obono step naharmani hinkhe kai tini Buisoni simi Goria ter jora phano borokno twini bagwi kisa je mansa help khlaiyani hinwi ang step naharmani. Hingke tei kaisa je tini norok to Hapung Raja o mela o twi hopungno baknai hinwi sajago hingke agini je agi rogo sema nogo lukurok o jaga o beraina phaikha hingke ba twi rok twi laima phaio. O lukurokno le norok tini o bakna hinwi sama bisingtwi tamo kok kwcharna muchung? Abono thangnai bisi rogo ani bai so idea phaiya. Jehetu ang obo ani constituency phano thangnai bisi rogo ani bai so idea phaiya je omtwi o jaga o eto jak jomok purno.